Pinunas titiang majeng ring semeton titiang sareng sami. Sampunang surut-surut biasa raga ngaturang ayah ring pura, lamak kada napi ring sajeroning pangakti raga sinareng sami. Prasida Ida Betara Sesuunan iriki ngicénin pamargi-pamargi sané rahayu, pamargi-pamargi sané becik, tur maning rahayu kapuput. ring sajeroning pamargi sampun. Pinih untat sané sandang aturang titiang, napi ya sategep ring sajeroning pamargi, tunasang titiang majeng ring semeton titiang, mangda sampunang kadat. Karya utawi Ida Ratu Peranda ring Griya Geni Tusan. Dados titiang malih negasan, malih bos-bos sampun sami ngamolih nunas wangsu parang di Betara, punika wénten toya pangingsah, dané jero mangku magiang toya.